Assalamualaikum semuanya, jumpa lagi dengan saya di acara bongkar-bongkar, dan kali ini saya lagi mau membersihkan leher knalpot yang penuh dengan kerak atau daki. Dan untuk membersihkannya saya menggunakan sikat kawat gerinda. Oke sobat bongkar-bongkar, kita simak aja langsung videonya.
Oke sobat bongkar-bongkar, dengan bantuan sikat gerinda kurang dari 5 menit leher knalpot sudah bebas dari kerak atau karat, tanpa air, tanpa obat kimia, dan tanpa lama. Selanjutnya kita olesi leher knalpot dengan oli bekas agar karat tidak kembali. Oke sobat bongkar-bongkar, sekian video kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.